Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil alemin. Salaten ve selamen alel meb'usi rahmeten lil alemin. Postavingjovela jekh pučibe, kova i talo o efekti te pakja amen ko Allah Azze ve Dželle. Ili avere lafencar, soske amen te ova muslimanja? Dali adava značinela te ova zaostanata, so na haljam o dživdipe, ili isi nekoja poruka? Apsolutno isi poruka akarik. I cel e pakjaibaskoro i talo te šaj e vernikoneske te objasninel trin but važna bukja. Adala bukja ako haliljam len, onda amende gradingjam čačipaske šužo dživdipe, srekno dživdipe. I prvo buti taro efekti akale dineskoro, alo te cidel i dar taro kalbi sekole jekhe manušestar. Soske akava i talo but važno. Porano pa i ki denešnica, uvek o manuša an lende isi len dar tar nesave objektija, ili zamislimi dar kova so čhivgela peste ki lengeri godi. Porano o manuša darana sine tar nekola odredime toksična sile, pa darana sine tar odredime džinija, pa koga ka džan sine te bešen ko nekoja gav, uvek lengere dove ka oven sine rodaja zaštita taro sajbija kale thaneskoro, sa džikote na alo Muhammed alejhi selam, em te objasninel lenge o čačutno pakjaibe ko Allah Azze ve Dželle. A mora da e dve te spomna deka ki denešnica, den denes isi nekola bukja an amende. Sar na primer, koga ko jekh than o Allah iskušinela te ovel duj dženaze ko jekh berš, ko manuša isi jekh odredimi dar vakerindo, a so phenena te čhina amen kurbani, trito dženaza ma te ovel. Sa i talo akava taro nekoja si bidžandibe. Em akava ikljola sar rezultati na pendžaribe Allahe. Na celosno dadenost ko Allah Azze ve Dželle. Ka dikha adava manuš, kova so dživdinela daraja, ov najtikno belja, najtikno nasvalibe ko leskoro kher, najtikni zaguba ko biznis, so god te ovel le, ov mislina adava i talo leskoro kraj. I adava i talo neslučajno Allah Azze ve Dželle ko Kurani vakergja, em okola manuša kola so prepišinena e Allaheske amal, o Allah ka čhivel lenge dar ko lengoro kalbi. Em prvo buti trebela te haljove musliman, kova so dživdinea so jekh nesigurnost, odobor bare sekiracijake trujal i dunjaja, isi problemi ko toro pakjaibe. Se koga ka haljove sine deka sa so ovela ki akaja dunja ovela Allaheskere odredbaja, onda kaske holjanea? Onda ača so dar? Zar šaj teri daj toro dad, pa ponekogaš jako šamarinena tut, šaj te mislinen tuke bilačho? Nikad. Pa agjaar do Allah ako ponekogaš anela tuke nekoja belja, iskušenje, ma misli ko Allah mrzinela tut. Samo mangela te kerel tut popaše dži peste. I odoleske, o prvo efekti taro verujbe, soske trebela te verujne, soske trebela te ove muslimani, cidela tutar i dar. Se edinstveno so trebela te dara, adaja i tali dar taro Allahi. Počit prema Allahi. Dujto buti taro efekti akale amare pakjaibaskoro i talo te haljova o bukja adala so opkružinena amen te na da len značaj. Deka on tale but potikne za razlika taro amaro Allah Azze ve Dželle. Ma bister i najšuži majca so sonuinea jekh dive te kinela, marka li, taro odredimo butiko, Ma bister jekh dive, adaja teri najšuži majca, jekh dive ka ovel krpa so laja o podika kose. Ake dikh kobor o materijalna bukja i tale nevredna. Em odoleske ma de odobor značaj e bukjenge, kola da so opkružinena tut, te de len pobaro značaj taro Allah Azze ve Dželle. Ništo nane ki sporedba e Allahea te ovel leskeri vrednost. Se o najšužo habe so lea te ha, ko najšužo restorani kova so platinea, ma bister ko kraj ki kanalizacija završingjovela. Adava i talo o materijalno baripe ano amende. Em odoleske so god te poseduine, ma mislin deka isi le značaj. Em trito buti taro efekti akale vozvišime dineskoro, pošto pomožinela tut te cide i dar tutar. Em pomožinela tut te haljove deka ama ništo našti te ovel ki sporedba e Allahea. Sa so god streminea prema leste, ov talo besvredno, za da ko kraj te haljove, edinstveno so trebela te dživdine, trebela te dživdine toro životo. Em te na irane tut napalal. Dikh o primeri i šofer šaibna ko vorda, oj tali but pobari taro retrovizori. Soske? Za da te vakergjovel amenge, o retrovizori i talo tikno, sebepi o pogled prema palal but kratko trebela te ovel, ama o pogled prema idnina but trebela baro te ovel. Agjaar da talo toro životo, musliman. Dživdin toro dživdipe bizo dar, bizo te de veličina nekas poveke taro adava so zaslužinela. A najveke so zaslužinela nekaske te ove pokorno, adava i talo o Allahi Azze ve Dželle. E akava i talo o efekti soske trebela te ove verniko, soske trebela te prifatine o islami. Ako dikhljan tar sa akava, akava dini nane le protivačal teri sloboda, nane le protivačal teri srekja. Ov samo avela te garantirinel, em te obezbedinel toro srekno dživdipe, ko adala tikne berša, kova so Allah dingja tut ki akaja dunjaja. Odoleske o Allah Azze ve Dželle te zasvrstinel tut ko leskoro drom, i ma dozvolin o neznačajna, o tikne uživanja te anen tut ki holi Allaheskeri Azze ve Dželle. A angjan li tut ki adaja sostojba o Allah te holjanel tuke, te keden pe sa o manuša pala adava te keren tuke nekova hajri, ka našti te keren osven adava o Allahi so odredingja tuke. O Allah te arakhel tut, o Allah te zacvrstinel tut, em inšallah te dorese leskoro mangipe tu, em teri familija, ove Allaheske ko arakhibe. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.